Khai le tuni-in a thakin ah i Topa Jesu Khrist min tawh Happy Sunday ci-in ah a thakin ah kimuak nuam hi hang. I omna ciat ah a nungta Topa hehpihna in ah thupha hong pia hen la, tuni a zak ding Pasian kammal in ah mimal khat ciat hong hopih ngiat ding hi ci-in ah ka thungetna le ka ki-apna hi. Topa in ah mikim thupha hong pia hen. A beisa kha khat sungah i sin le i gen bang hiam cih leh, i bulphuh Joshua Lai Siangtho ahih mah bangin ah, i gensa thulu pawlkhat in bang hiam cih leh, makai thak Joshua nuntakna thu i gen hi. Tua khit tak ciangin ah gam thak Kanaan gam a nopcit zia thu i gen hi. Tua khit tak ciangin ah, tuni a i gen ding pen nuntakna thak ahi hi. In tua tungtawnin ah, nung nipi a i gensa pawlkhat tawmcik khat hong la kik ning in mate, thalak khopna zong nei nuam lai ahih manin ah, nung nipi in ah bang thu gen hiam cih leh, gam thak Kanaan gam i genna thulu sungah tua gam i a manphat mahmahna thu gen hi hang. Kanaan gam i a manphat mahmahna, gamdang tawh kibat lohna, leitungah gamdang tuamtuamte tawh kilamdanna le bangzah ta in ah Kanaan gam pen manpha hiam, thupi hiam cih thu i gen hi. Tua sungah Ezekiel in ah a na muhna le Pasian hopihna tungtawnin ah Ezekiel Lai Siangtho sungah Pasian in a na theihsak pen Israel gam i cih pen leitung bupi laizangah ka koih hi ci. Tua khit tak ciangin ah a thupi mahmah khat in bang hiam cih leh, Israel mite pen lampi khempeuh a kituahna lamka bom ah ci mawk ahi ve. Lamka bom ah a teng kuate hiam cih leh Israel mite hi ci-in ah Pasian in ah Ezekiel na na hopihsak hi. Leitung bup gam laizang pen ah a na om Israel gam hi bek lo in ah, a mite mahmah zong leitung bup i kongzingpi, leitung bup i painopna penpen, lamka bompi kituahna munah Israel mite teng hi ci mawk ahih manin ah, Pasian in ah a mite, mate, a mite mahmah thupha a piakna kimu thei. Bek tham lo in ah, a mite in ah thupha a sang hi bek lo in ah, a mite bek Pasian in a teel hi lo in ah, bang thu gen hiam cih leh, a leitang mahmah manpha ngiat in ah, mundang leitang tawh kibang lo, gamdang leitang tawh kibang lo, America gamte tawh kibang lo, Germany gamte tawh kibang lo, Israel gam leitang in ah manpha diak ahihna gen hi hang. Bang hangin ah hih zahtakin ah a nuamzaw gam om a, tua ciang leitang hoihzaw zong gam om phial ta leh, bang hangin ah Pasian in ah Israel gam manpha na sa hiam cih leh, Topa Jesu pianna le a sihna a thawhkikna mun hi. Lam khat panin ah Topa Jesu i tualbualna leitang, Topa Jesu i gamtatna leitang ahih manin ah, tua hangin ah Israel gam in ah manpha mahmah hi cih thu nung in ah zong gen hi nei hang. Tua hi tak ciangin ah, leitang a manphatna pen a hang ei a dingin ah Lai Siangtho tungtawn ah i phawk theih pen bang hiam cih leh, Topa Jesu i gamtatna, ahih kei leh Topa Jesu tualbualna, Topa Jesu nasepna, Topa Jesu i lungkhamna gam, Topa Jesu i gentheihna gam, Topa Jesu a kigensiatna leitang ahih manin, hun khat lai-in ah gensiatna leitang hi mah leh, a hun a cin ciangin ah mi khempeuh a painopna, mi khempeuh a zinnopna leitang suak hi mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu tualbualna, Topa Jesu gamtatna ahihna hang hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Ute naute, tuni-in ah bang thu gen nuam hiam cih leh, hih zahtakin ah Israel leitang a manphat zah khatin, tua sangin ah a manpha zaw lai leitang khat om a, tua in bang hiam cih leh nang le kei nuntakna hi. Topa in ah, Pasian in ah, eima lim, eima melsun in ah mihing bawl ni ci ahih manin ah, ama melsun, ama lim a sun hih i nuntakna pen tua sangin ah a manpha zaw om lo hi. Tua a manpha mahmah pumpi pen a manpha zaw lai dingah i zat theih nadingin ah, na nuntakna Topa Jesu tualbualna leitang na hisak hiam? Mate, i nuntakna, hih i pumpi, Topa Jesu khut, Topa Jesu khe in ah i kizangsak hiam cih pen a thupi hi. Tua bangin ah i pumpi pen Topa Jesu adinga a kizang khut le khe i hihsak leh, hih hong bawl i nuntakna in ah manpha semsem lai ding hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. In ah tuni a dingin ah i thulu bang hiam cih leh nuntakna thak cih thu ahi hi. Nuntakna thak. Tukum a dingin ah i bulphuh Lai Siangtho pen Joshua Lai Siangtho thu ahih mah bangin ah Joshua i Lai Siangtho bu pen a si khinsa mite bangci ding ci hi lo-in ah a dam lai mite tawh bangci kalsuan ding, a nungta lai mite tawh bangci dan a mainawt khawm ding cih thu ahi ve. Pawlpi i nuntakna zong tua dan ahi ve. Hih takah a na bangci ding a kawm lakah a na hanghangte, mate, a na phunphunte hi lo zaw in ah a mainawt nuamte, a kalsuan nuamte tawh a kalsuan pawlpi ahi, pawlpi pen a nungta pawlpi ahi ve maw. Tua ahih manin ah hih teng takah buaina piatana teng tawh thamcip in ah, kua mi bangzah si, mi bangzah liam, ci zongin ah taden teng tawh i buai khop leh i pawlpi pen kalsuan mainawt zo ngei lo ding a, ahi zongin ah Joshua Lai Siangtho pen Lai Siangtho dang tawh a kibat lohna khat in bang hiam cih leh a dam lai mite tawh a kalsuan. A si, a site, a kido, a kidal, a mangthangte pen a mangthang hi ta. Ahi zongin ah tua dona kisimnate panin ah a nungta Joshua le a mite a dingin ah Kanaan gam sung a lut zawh nadingin ah mainawt ding cih thu Joshua in ah a na limgen pen le a bu i deihna zong tua mah hi. Joshua Lai Siangtho sungah a kiciamteh diak, a tangthu sim lehang, a lipkhaphuai tampi tak om hi. Bang hiam cih leh Kanaan gam lut nading hi ta ahih manin ah kidona zong nasia mahmah hi. Tua ahih manin ah kidona kisimnate a kipan ah mawhna khialhnate, tua ciangin ah lawhsapna khawng zong bangci ding, guallelhna zong a na tuahkhak hun om hi ci-in ah Joshua Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Ahi zongin ah a mainawt Joshua le a mite in ah Kanaan gam sung a na tun mah bangin ah tuni in ah nang le kei in zong i Khristian nuntakna sungah vantung gam sungah do le dalnate om nawn lo ding a, mawhnate, thangpaihnate, guallelhnate om nawn lo ding ahih manin Joshua le a mite in ah Kanaan gam sung a ngaklah mah bangun ah ei thu um Khristiante a dingin ah zong a taktakin ah tua tawntung nuntakna vantung gam pen a ngaklah huai mahmah gam nuam gam pha hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Tua hi-in ah Joshua Lai Siangtho in ah a diakdiakin ah, bangci a sisa mite kidona tawh a si zong om ding, tua ciang a galkuanna ah, ahih kei leh galsimte i simna hangin a nuntakna zong bei ding a, tua a si kha mite, mate, tua a liam a bai kha mite, tua bangci ding gamlakah a si, khuapi khuata sungah a si, a si khinsa mite tawh a buai Joshua hi lo-in ah, den a i gen mah bangin ah dona tampi tak om ta leh, haksatna tampi tak om ta leh, tuate kantan a a nungta, a dam lai mite tawh Joshua mainawt khawm in ah Kanaan gam sung la ding cih thu ahi ve. Tua ahih manin ute naute, tu laitakin ah khuahun haksa mahmah, nat le satna haksa, leitungah gam ki-uknate zong a gam a gamah sandah pianna, lungkim lohnate lakkhia in ah lungkham nading sim lehang tam mahmah ta hi. Tua bang kawmkal mah panin ah a buaite buai ding a, kha dingin ah mainawt nuam a kalsuan nuamte mainawt ding, leitungah i mainawt nop nak leh i mainawt theih ding thulu tam mahmah, i mainawt theih nading lampi tampi tak om ahih manin, haksatna kawmkal panin ah, damlohna kawmkal panin ah, lungkhamna kawmkal panin ah, nang tuni-in ah koi lam maingat in ah, koi lam masuan in ah mainawt na hiam, mate? Koi lam masuan in ah kalsuan na hiam cih pen limtakin ah i ngaihsut ding a thupi hi. Bang hang hiam cih leh i manawtna lamlam pen i tun hun om ding hi mawk ahi ve. I ngimna mun i tun hun khat hong om ding ahih manin ah, nang bang ngim na hiam, bang gam ngim na hiam, bang dan sawm na hiam cih pen na sawmna, na ngimna zong thupi mahmah a. Hih bang haksatna sungah haksa ta leh Pasian maipha mah ka muh theih nadingin ah a maipha zong ning na cih leh na muh hun hong tung teltel ding hi. Hih bang nuam kei, hih bang tawh bangmah khansa thei keng na cih leh i khantawn in ah Pasian hoihna pen kikhansa thei lo khopin ah zong i nuntakna piang thei mawk ahi ve. Tua hi mah ute naute, leitungah buaina hong pian ding pen Lai Siangtho sungah Matthai a lian 24 khawng sim lehang a na gensa hi mawk ahi ve. A na gensa, a lamdang lua hi khol lo ahi ve. Tuma kum tampi lai pekin ah ka hun le ka ni hong nai tak ciangin ah gam khat le gam khat hong kido ding cihte pen, kial tun nading vaite khawng pen, innkuan sung haksatna buaina tun nading khawngte pen Lai Siangtho sungah limtakin ah a na gensa ahih manin, tuni in ah tua tadente zong i theih zong a thupi mahmah khat hi a, a thupi zaw lai bang hiam cih leh hih bang hun sia, hih bang thuaksa kawmkal ah na mainawtpih bang thu hiam cih pen nakpi takin ah thupi zaw lai hi. Lungkim lohna tawh nainganzi tawh a mainawtte in ah a tawpna sisan a luan dongin ah, a tawpna a nuntakna a bei dongin ah mainawt dingah amau a hangsan, a lungtang sungah tua ding om khin ahi ve. Pasian a dingah mainawt ding khensatna a neite zong mate bangzah in ah biakinnte kikhak phial ta mah leh, biakinn ah kikhopkhop theihna om kei phial mah leh, lampi zongin ah koi ah ka mite tawh kibang ci muh ding, ka mite tawh bangci dan a Pasian maipha zong khawm ding, ka mite tawh Topa hoihna simkhawm thei ding ci-in ah biakna lam makaite in zong lam tuamtuam zongin ah tuni ciangciang i sep theihna tantan tawh a kisem, i kalsuan theihna tantan tawh a kikalsuan ahih manin, bang mainawtpih in ah kalsuan ka hiam? Lungkhamna sungah, haksatna sungah, hun haksa sungah bang thu tawh mainawt ka hiam cih pen limtakin ah a ngaihsut huai thu ahi hi. Tua ahih manin ah Joshua nuntakna pen a si mite thu, bang hanga si cihte kikankan nawn lo in ah, a dam lai mite tawh Kanaan gam sung gualzawh nading, Kanaan gam sung lakzia ding mainawt a kalsuanna thu hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah bang thu mu lai hiam cih leh, Paul in ah Efesa-te a laikhakna na en le uh cin, Paul in ah Efesa pawlpi mite tungah a laikhak pen bang thu na limgen pen hiam cih leh, Jesu Khrist upna guipi limtakin na gen hi. A tomzaw in ah Efesa laikhak pen upna tawh kisai na limgen mahmah. Joshua Lai Siangtho tawh i etkak tak ciangin ah, Joshua Lai Siangtho pen um bek hi nawn lo, a thu a um bek hi nawn lo in ah, lettui a kalsuanna, lettui a mainawtna, action lah hun, mate, gamtat khiat hun ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian upna le i masuan maban i lak ding Kanaan gam sungah um mah ing cih ciang tawh Jordan gun pangah ding hi nawn lo. Um mah ung ci-in ah Jordan gun pang inn kilamte sungah lumlum hi nawn lo in ah, um i hih leh kalsuan khia a, Jordan gun kan a Jericho simin ah Kanaan gam sungah kalsuan ding cih thu ahi hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah nung nipi in zong gen hi ni hang. Thuciam Thak a tua i tawi theih, i muh theih thu, tangthu tampi takte pen Lai Siangtho sungah a na a lim ci ding hiam, kamsanna a na om khin vive te hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Joshua Lai Siangtho in ah zong nang le kei a dingin ah bang hong musak hiam cih leh, Israel mite in ah Kanaan gam sungah, mate, a lut uh ciangin ah Kanaan gam hauhna thusim, hauhna phate dongah a luah theih nading uh galdona na hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih Joshua Lai Siangtho sungah, bang ci diam, upna, lungtang sungah upna hi bek nawn lo in ah, amau nuntakna mahmah tawh hong kalsuan in ah, tua hong kalsuanna sung uah, Kanaan gam sungah a gam a neite ci mai ni maw, a gam sungah a na teng khinsa mite, Kanaan mite, Moab mite, minam tampi tak, minam sagih giat bang om ahi ve. Tua khempeuhte a mihing that ding, Ahih kei a mite hawlkhia dingin ah amau neihsa hauhnate pen Israel mite in tuate donga a luah theih nading uh Pasian geelna hi mawk ahi ve. Tua mah bangin ah nang le kei zong tu-in ah i nuntakna sungah i apply theih nading bang hiam cih leh, i thulu in ah nuntakna thak cih mah bangin ah, tu-in ah nuntakna thak i cih tak ciangin ah, piangthakin ah Jesu Khrist i san khit tak ciangin ah, Jesu a um, Jesu a sang mi khat ciang hi lo a, Jesu a sang mi khat, Jesu a um mi khat i hih mah bangin ah, Jesu Khrist sungah om, Jesu sungah om hauhna thuphate, hauhna thusimte zong nang le kei nuntakna sungah i nuntakpih theih nading cih tua lunggulhna hi. Jesu sungah hauhna bukim om ahih manin ah, Jesu na up leh, mate, Jesu na neih leh, tua hauhnate thakhatin ah a kizek khin thei hi pah lo in ah, na up zahzahna tawh Jesu sungah om hauhna pen a lakhia thei na hi ve. A lakhia thei. Na upna, gentehna khuttum cia ahih leh, Jesu sungah na deih bang om hiam? Tua na lakkhiat theih nadingin ah nang khuttum cia na neih upna zangkhia ding cih hi mawk ahi ve. Tua hi ciangin Pasian thugenna hi bek lo in ah, gentheihna ciang bek hi lo in ah, Topa in ah muh theih, muhmawh thupha tawh kidim, ama khut sungah na khempeuh a piangsak thei Pasian i Topa Jesu Khrist ahih manin ah, tuni-in ah Topa na upna bang ciang hiam? Topa na itna bang ciang hiam? Topa na muanna bang ciang hiam? I la sungah zong na up na muan ngam zah na ngah ci ve maw? I up zahzah, i muan ngam zahzah thupha kingah hi mawk ahi ve. Jesu Gumpa le Honpa na san khit tak ciangin ah, tua thuphate bang ciang na claim theih nadingin ah, hamphatna a ngah hi ci-in ah maw? Kongtai mai pai tak ciangin ah, pawlkhat in ah bang a card kinei ve maw? Kongtai card kinei ve. Tua card i a deihna om ahi ve. Ni khat ni ciang tua kongtaite in ah van hong zuak tak ciangin ah, member a lut peuhmah in ah, member a nei lote sangin ah a tawmzaw thamin ah i ngah theih ding hamphatna om hi cihna hi ve. Tua ahih manin ah NSK ah na card na puak simin ah hong ngetna uh pen, tua na card sungah van, amau van na lei simin ah point hong koihsak uh hi. Tua na point pen 51,000 bang a tampi pha ding a, tua teng tawh ni khat ni ciangin ah hih NSK ten van hong zuak uh ciangin ah na point tawh sum piak beh nawn kul lo in ah, gentehna pakan khat in ah, point 2,000 hong cih leh nang tua na point zang ziau dingin ah a sum a piak kul nawn lo. Tua pen hamphatna hi ve. Jesu Khrist i san tak ciangin ah zong tua mah ahi ve maw? Tua mah hi-in ah, nang Jesu na up manin ah, Jesu na neih manin ah, na hamphatna, na point, na zat siam nak leh, Jesu sungah Topa ken sikkeu khat deih, Topa ken pakan khat deih, Topa ken tutphah khat deih na cih leh, tua na member lutna hangin, lam khat panin ah Jesu na sanna na upna hangin ah, na point zang a na claim nak leh nang a dingin ah Topa'n a free man ngen lo ding a hong koihsaksa hamphatna hi. Ahi zongin ah na kongtai a na card neih pen na van lei sim na zat hangin ah kongtaite na van hong zuak dingin ah a zuak ni un ah na va pai a na zat khak kei mawk leh na card sungah na point tam mahmah ta leh a mawkna tawh kibang ahi ve maw? Zang kha lo na point pen teng 10 bang a pha phial zongin ah nang a van zuak hun un ah point kizat theih hun a va zang lo na hih manin na point pen a metna om lo hi. Bang hiam cih leh a kizat hun a zang lo. Topa Jesu kiangah zong, Pasian sungah zong Topa i up, i neih, i san khit tak ciangin ah i neih vangliatna, i neih i point pen i zat siam ding kitangsam ahi ve. Tu laitak pen hun hoih, mate, hun hoih lai ci-in hehpihna hun hi lai ve. Ni khat ni ciangin ah hun hoih lo hun hong tung ding hi ta. I thunget theih loh hun khawng hong tung ding. Lai Siangtho nangawn i sim theih loh hun hong tung ding. Khat le khat Zoom nangawn panin ah i kimuh theih loh hun hong tung ding. Ngaihsun ve ua, a piang thei lua hi. Kawlgam bangah internet lai khempeuh kisutat lian. Biakinn ah kikhop thei lo bek hi lo. Tu-in ah Zoom nangawn ah kikhawm thei nawn lo. Kuamah kimu thei nawn lo hi zen ahi ve. Tua ahih man leitungah Pasian in na sem peuh leh a piang thei lo nangawn a piangsak thei Pasian hi a, dawimangpa nangawn in ah a kilawm ciang septheihna nei lai mawk hi. Tua ahih man ute naute, tu laitak pen hun sia zong hi mah hi. Ahi zongin ah kimu thei lai hi hang. Malaysia gamate i phone-te kizang thei lai hi. Internet line-te kizang thei lai hi. I gamah, Kawlgamah kizang thei nawn ta kei leh tua hamphatna khat gamdang tuamtuamte nei lai hi hang. Ahi zong ni khat ni ciangin ah leitung buppi kizopna nangawn hong kisuksiatsak in ah, hong kilakkhiatsak hun hong tung mawk hi leh i online zatte a mawkna hong suak ding hi mawk ahi. Tua ahih manin ah hun hoih lai in ah tuni in ah claim mengmeng ding hi hang. Mate, Jesu i neihna hangin ah i point-te zang mengmeng in, Topa hong piak thuphate, na ngah na san thuphate Topa adingin ah pia mengmeng in, zekkhia mengmeng in, kei a ding ciang na kholkhol leh na khol teng tawh ni khat ni ciangin ah bangmah sem kha lo in ah ki-om kha thei ahih manin, tuni in ah Jesu hanga i ngah i point tampi takte zekin zang lehang mi tampi takin zong hong phattuampih ding hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Tua hi-in ah i Topa Jesu Khrist sungah hauhna bek hong musak lo a, Jesu Khrist sungah tawldamna zong hong musak ahi ve. Tawldamna. Tua hi-in ah Hebrew lian 3-na le 4-na na na sim le uh cin, Hebrew laikhak a lian 3-na le 4-na sung i sim tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, tawlngakna nam li, a kibang lo tawlngakna nam li kimu hi. Tua tengin bang hiam cih leh, khatna ah Sabbath tawlngakna, nihna ah Jesu tawlngakna, Jesu sungah tawlngakna, thumna ah vantung gam tawlngakna, mate, vantung gam tawlngakna, thu um mite ading tawlngakna, a lina ah Kanaan gam tawlngakna. Tua na hi Hebrew laikhak in ah tawlngakna nam li a na genna sung panin ah tuni-in ah i zop nop bang hiam cih leh Kanaan gam tawlngakna thu gen nuam hi hang. Pasian in ah Moses kiangah kamciam pen bang hiam cih leh, nang tawh kong pai ding a, lungsim tawlngakna hun nang kong pia ding hi ci ve. Nang tawh kong pai ding a, lungsim tawlngakna hun kong pia ding hi ci-in ah Paikhiatna lian 33 a neu 14-na sungah limtakin ah na na gen hi. Bang hang hiam cih leh Judah mite, Jew mite in ah Egypt gamah kum 400 val tawlngak hun nei lo hi. Jew mite in ah Egypt gamah kum 400 val sila dinmun a om uh ahih manin, amau ut thu in ah, ut hun a tho cihte amau a khuan a zi ngah lo hi. Ut hun a lum cihte a khuan a zi ngah lo hi. Ut hun a vaikuan cihte a khuan a zi ngah lo hi. Egypt gam sungah sila hihna tawh gamtatna nuntakna mu nei manin ah, ut ta kei le uh lum a kicih leh lup kul hi ta. Ut ta kei le uh tho a kicih leh tho hi ta. Guahzu nisa kei ta leh khawl a kicih mah tan nisa lak mah, guahzu lak mah nasem ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Egypt gam sungah Judah mite in tawlngakna hun nei lo hi. Bek tham lo in ah Egypt gam pan hong pusuah khit tak ciangin ah gampalak ah kum bangzah? Kum 40 sung khual hong zin uh hi. Kum 40 sungah zong Judah mite in tawlngak hun nei lo hi. Gampalak ah koi teng tung ka hiam cih mel kithei lo in ah, kikimvel in ah, a totna sau, a paina sau hong paipai kimvel kimvel in ah, a mun a mual mel cian lo in ah, a tunna ciang uh mumal mel thei lo in ah hong kikimvel mawk uh hi. Tua bang dinmun ah lungkham mahmah ding ahih manun sun le zan in ah Israel mite in ah tawlngakna hun nei ngei lo ding hi. Israel mite in ah tawldamna hun nei ngei lo ding hi. Tua hi-in ah Egypt mite, sorry, tua hi-in ah Judah mite Egypt gamah sila dinmun tawh tawlngakna, lungsim damna, lungsim nopna nei lo hi. Hong pusuak un ah, gampalak ah kum 40 sung hong vialvak uh a, tua sungah zong gammang hi mawk uh ahih manin ah lungsim nuam in ah, lungsim dam in ah tawldam hithiatna hun om ngei lo ding hi. Tawlnga hithiat ci om ngei lo ding hi. Zing ciang kal bangzah suan ding, veilam pai ding maw, taklam pai ding maw, nisimin ah veilam pai leng bangci ding, taklam pai leng bangci ding, ngaihsutna thuaksa vive tawh sun tawh zan tawh ihmu lo makai tampi tak om ding hi. Tua ahih manin Pasian in ah kamciam Kanaan gam, Pasian hong piak ding leitang tungah bangci i Lai Siangtho simna ah, nang tawh kong pai ding a, lungsim tawlngakna hun kong pia ding hi, ci ve. Pasian in ah Moses tungtawn a a mite tung a zaksak bang hiam cih leh, nang tawh, no tawh kong pai ding a, lungsim tawldamna kong pia ding hi, a cih tak ciangin ah hih Kanaan gam sung a na gen ahi ve. Kanaan gam sung a na tung Israel mite adingin ah tawldamna, mate, do hun, dal hun om ta leh lungsim tawldamna hun kong pia ding hi, ci-in ah limtakin ah Pasian in ah Moses tungtawn in ah a na lah, maw, lungsim Kanaan gam sung tawldamna cih thu a na gen ahi hi. Moses in ah a thu vaikhakna sungah bang thu teng na vaikhak hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 3 a neu 20na sungah, Topa in note hong piak bangin na sanggamte uh tungah lungsim tawlngakna pia in, ci maw. Lungsim tawlngakna pia in, Topa na Pasian un Jordan gal khatah amaute a piak leitang, amaute in zong a luah matengun na huh ding uh hi, ci ahi ve. Hih santakah Kanaan gam galkai in ah tua leitang Pasian piakna leitang pen a minam bup un ah do dingte dokhia, hawl dingte hawlkhia, tua leitangah la in ah a tawlngak nading thu a na genna hi. Tua ciangin ah Thuhilhkikna 12:9, 10 sung i sim tak ciangin ah bang ci, bang hang hiam cih leh Topa na Pasian un note hong piak tawlngakna, ci maw, note Pasian na, note na Pasian hong piak leitang tawlngakna Kanaan gam sung cih thu a na gen nuam hi. Tua ciang bang na gen lai hiam cih leh, nuamtakin na nuntak theih nadingun na kim uh ah na langte khempeuh kiang panin ah tawlngakna hong pia ding, hong piak ciang, ci ve. Pasian in ah Kanaan gam sungah a mite tawldam nading, a mite tawlngak nading thu limtakin na kamciam hi. Bangzah in galdona tampi tak om ta leh, a tawlngak hun ding uh zong Pasian in ah geelna na na neihsak hi cih thu kimu hi. Tua ciangin ah Thuhilhkikna a lian 25, a neu 19na sung i sim tak ciang bang na gen lai hiam cih leh, Topa na Pasian un na kim uh a na galte khempeuh panun tawlngakna hong piak ciangin, ci ve maw. Tawlngakna hong piak ciang mun khempeuh panin ah Amalek mite a kiphawkna na phiatkhiat ding uh, na mangngilh kei ding uh hi, ci hi. Tua in ah tua Lai Siangtho teng hiam, i et suk tak ciangin ah bang thu hiam cih leh, Pasian in ah Moses tungtawn a Israel mite a farewell, tulai bang farewell speech, a thu vaikhakna sung a thugen hi a, Moses adingin a hun nunung thu vaikhakna hi. Ni khat ni ciangin ah Kanaan gam na lut uh ciangin ah gal na sim na do mah ding uh a, ahi zongin Pasian in ah na do, na hawlkhiat khit uh tak ciangin ah tua gam tua leitangah hong tawldamsak ding hi. Tawlngakna hong pia ding hi. Tawldamna hong pia ding hi, cih thu a mite tungah a na gen thu ahi hi. Ute naute, tuni-in ah Kanaan gam tawlngakna i cih pen tuni thu um mite adingin ah vantung gam thu etsakna hi a, tu laitakin ah leitungah gamvai ahi zongin ah, nat le satna vai ahi zongin ah, vai tuamtuam tawh i lungkhamna tampi tak om ta leh, vantung gam ei adingin ah i Kanaan gam, vantung gam i tun tak ciangin ah, tua leitungah i do, i lel hun om zong ding a, i lel hun zong om ding a, i zawh zong tampi tak om ding hi. Tua khempeuh hun a cin ciangin ah Topa in ah vantung gam tawlngakna hong pia ding ahih manin, tua santakah lungdam in ah, lungnuam in ah, a paisa innkuanpih mite tawh nuamtakin ah vantung gam tawlngakna neikhawm ding hi hang ci-in ah kipulak nuam hi hang. In tuni-in ah i gen bang thu hiam cih leh nuntakna thak cih thu ahi hi. Bang nuntakna hiam cih leh Jesu Khrist na neih manin, Tua na neih Jesu sungah, tua na neih Jesu sungah hauhna zong om hi. Tua hauhna thusimte pen nang Jesu ka um hi ci na hih leh, na Jesu upna hangin ah Jesu sungah omte lakhia thei cin a, Jesu sungah om pilna siamnate, hauhnate, na kisapnate lakhia thei cin a, tuni-in ah i point zangin ah mate Jesu sungah hauhnate lakhia ding hi hang cih thu hi. Tua khit tak ciangin ah Topa sungah hauhnate bek lakhia hi lo-in ah, a Jesu sung mahmah zong tawldamna om hi cih pen i Lai Siangtho sung hong lak hi. Israel mite in ah Kanaan gam sungah Topa in a tunsak ni ciangin ah tawldamna pia ding hi ci Lai Siangtho sungah a kamciamna tampi tak om hi. Ei thu um mite zong tuni-in ah leitung haksatna sungah, nat le satna haksatna, mate, nasep ding nei lo, kikuan thei lo, nasep zongzong taleng zong, bangci nasep kila ngam lo cih khawng a tuamtuam haksatna tampi tak om hi. I zumvai i masuan tuamtuamte haksatna tampi tak om hi. I gam thute ngaihsun lehang, veng khat le veng khat nangawn kikawmnate haksa hi. Bang hangin ah? Nat le satna hangin ah. I do tampi tak hong om a, ni khat ni ciangin ah i do zawh hun hong tun tak ciang, haksa ta leh Topa'n gualzawhna hong pia ding a, Kanaan gam ahi vantung gamah gualzawhna siangtho nuamtakin a lakhawm ding hi hang ci-in ah, tuni-in tua teng tawh a kihanthawn hi ding a, Topa in ah i omna ciat ah Israel mite Kanaan gam nopna, Kanaan gam tawldamna a piak mah bangin ah, nang le kei sungah zong Pasian itna hangin ah tawldamna thupha hong tung kim ciat ta hen. Amen.